Claude. Vous que j'ai aimé au jour de ma jeunesse, d'un sombre amour. Oh, Fay, vous étiez la sœur de ma tristesse et son séjour. Lorsque le renouveau de vos feuilles naissantes chantait au vent, que l'automne paraît vos cimes bruissantes d'un or mouvant, quand, fraîche d'espérance et lourde encore de gloire, votre beauté paraissait tour à tour l'annonce ou la mémoire de votre été. Au lieu d'unir mon cœur à votre âme profonde, mêlée en lui, je vous porte mes pleurs et ma peine inféconde, et mon ennui. Je ne respirais pas votre odeur saine et forte, à plein poumon. Il me semblait partout traîner des feuilles mortes, à mon talon. Vous étiez patiente au bruit sous la ramée de mon pas lourd. Pardon de vous avoir, ô ma forêt, aimé d'un sombre amour. Ce n'est plus celui-là maintenant que j'éprouve, ce n'est plus lui. Mais lorsque dans votre ombre encore je me retrouve, comme aujourd'hui, je sens votre vigueur, vos baumes et vos forces entrer en moi. Et le Dieu qui l'habite entr'ouvre votre écorce avec son doigt. Comme vous, chêne dur, je garde dans la terre qui la nourrit. Ma racine secrète, obscure et nécessaire. Mais mon esprit, au-dessus de mon corps qui pousse son tronc rude, balance au vent sa ramure déjà que l'automne dénude. Arbre vivant, qu'importe que le temps ou l'hiver ou la hache, par son milieu, l'attaque, si déjà sous l'écorce se cache, en l'homme.